Кирек епле ӗҫре те чи йывӑрри – ун пуҫламӑшӗ. Шупашкарта ҫӗкленекен кадетсен корпусӗ пирки те ҫакнах калама пулать. Малтан ӑна тумалли ҫӗр лаптӑкӗ пирки хӗрӳ калаҫу пулнӑччӗ, никӗсне хывсан та ҫуртне хӑпартасси палӑртнинчен кая юлса пычӗ. Паянхи унти лару-тӑру еплерех пулнине республика Пуҫлӑхӗ тишкерчӗ. Пушкӑрт, Тутар, Удмурт, Пермь, Чулхула тӑрӑхӗсенче кадет корпусӗ пур. Чӑваш Енре тума палӑртни Атӑлҫире улттӑмӗш. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне туса ҫитерме палӑртнӑ тӑватӑ ҫуртран тӑракан корпус еплерех ҫӗкленнипе паллашма эпир кунта нумаях пулмасть, пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче килсе кайнӑччӗ. Ун чухнех палӑртнӑ вӑхӑтран юлса пынине подрядчик ҫанталӑкпа хака ларнӑ проект ҫине таянтаратчӗ. Чӑн малтанах эпир икӗ уйӑх ҫухатрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑкӗ йывӑр пулчӗ, грунт ҫӗр йывӑр пулчӗ. Ҫӗр йывӑр пулнӑ пирки проекта тепӗр хут пӑхса тухма лекрӗ. Проект улӑштарнӑ хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫапла кӗркунне тоже йывӑр пулчӗ. Хальлӗхе ҫӗр ытла ҫын ӗҫлеҫҫӗ. Ну, сахалтарах ҫапла пӗр подрядчик та ытларах ӗҫлеймерӗ халӗ, улӑштаратпӑр ӗнтӗ. Паян ку ыйтусене татса панипе пӗрех нимене пилӗк подрядчике явӑҫтарнӑ. Пӗртен-пӗр ыйту – ӗҫ калӑпӑшӗпе хаксене ҫирӗплетекен хутсене ҫӗнетме тивни. Ӑна тӳрлетсенех спортблокра шалти ӗҫсене пуҫлама, тулти вак-тӗвеке саплаштарма юрать. Кӑткӑ пекех тӑрӑшса ӗҫлекен строительсене хут ҫинчи чӑрмавсемпе ура лартмалла мар, терӗ Михаил Игнатьев. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче Атӑлҫи шайӗнчи кадет корпусӗ 400 хастар ачана хапӑлламаллах. Республика Пуҫлӑхӗ тӗп хулари Ленин проспектӗнче купалама пуҫланӑ сыватмӑша та ҫитсе килчӗ. Ӑна вара 2019-мӗш ҫул вӗҫне туса ҫитермелле. Ун хакӗ 747 миллион тенкӗ. Хула кӑвапинчи сиплев ҫурчӗ ҫумӗнче 60 автомашина вырнаҫтармалӑх лапам пулӗ. Медицина центрӗнче кунне пилӗкҫӗре яхӑн ҫынна йышӑнма май килӗ. Ҫав вӑхӑтрах сыватмӑшсене пӗр-пӗринпе сыпӑнтарни ертӳҫӗсен шутне чакарма, тухтӑрсен йышне ӳстерме тивӗҫ. Вӗсен шалӑвӗ вӑтамра 48, медицина сестрисен 24 пин тенкӗпе танлашӗ, шантарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.